Dumela mohlomphehi a go re fe lebitso la hao le gona o haile kae? Ke nna di kgetha madibi ke haile moding ha maese hala ba mang. O phamise lentswe he monna moding. Ya ntate o re o motho wa hale ba mang. Yanda. Re kopana le wena mona ha tjhere moketeng wa Mahokela ntate. O bewa keng? Ke bewa ke tlo tla ke re ntate ke leboha Mahokela ka Lesotho lohle ka o pharalla ntate. Re ile ra kopana tsamayong ke ntse ke batla dikgomo tsa ka Mmantaha ntate. Ra kopana le banna bao ba Basotho ba ntse ba batla le nna ke ntse ke batla. Mme ka taba ya bona ya diroja re ile ra kgona ho hokahana le banna ba haeso ba bang ba ntse ba tsamaya le bona. Le rona ba se re le group ile nngwe kaofela re hokahana kaofela o fihlelletse be re fumana dikgomo moring wane wa korokoro ka hodima borokgo ntate. Ka hona ntate ke a leboha mme ka hona ke se ke le monna e mong wa Mosotho a ikakgetseng ka setotswana ka hare ho banna ba nono. Ha ke sa tla tjhetjhela morao ntate ke a leboha ke banna le basadi. Ke banna le basadi ntate. Ntate. Ha ke fihla mona kong ha tjheka ke fumana hore ke banna le basadi. Ka mane ne le banna ba sehlopha. Ho ke dileng ka tshoga ela ha ke ema khoneng ke ema hantle. Ka fumana hore monna e mang hantle ke monna e mang hantle le nna re ke monna wa leshodu. Ha ke dikela ka sehlahla ha re hlaka hodimo ka fumana hore ha mong re bangata ya ba ke dula fatshe ke kgathala matla. Ha ke itlhalosa ka fumana hore re ntse re batla mohlape o tshwanang o tsamaileng ka tsatsi le leng. Mme ha re fihla nkweng mane ra fumana nkgono e mong e ileng a re etsa hore re be sehlahlo o fihlelletse re fihla moo dikgomong. O ile a re ho rona banna ka hora ya botshelela kgomo di keta ho feta mona ha ke soka pitse ene ke e tsholang mo. Tlohela taba eno ya dikgomo. Na batho ba Mahokela ba neng ba o thusa ba ne ba o thusa hobaneng o ba hirile hore ba o thusa? Bane ke ne ke sa ba hira ho ba nthusa. Na ba ne ba o tseba? Ba ne ba sa ntsebe le ho ntseba. Wena o ne o ba tseba? Ke ne ke sa ba tsebe le ho ba tseba. Ya ba jwale o bona bohlokwa ba batho ba bitswang Mahokela. Ka bona bohlokwa ba batho ba bitswang Mahokela. Ke a leboha moholo wa ka. Ka leboha ntate.